Ato pala ang mga Tibusins ko collection. Si Magdalena. Daria. Ito. Awali Abando. Ito si Malolos. Si Tromba. Ito si La Niña. Ito Immaculado Chatson. Ito De Manawag. Immaculado Malolos. Ang Lasadet. Si Biglang Awa. Biglang Awa. Ito St. Therese. At that Art of Jesus. St. Luke. St. Anne o St. Anne Santa Ana. Ito, Fatima. Immaculada of Chatson. EDSA. St. Bambina Mama Mary na tutulog. Ang St. Lourdes. Kada Angel. Gabriel. St. Calonsod. Sleeping Santo Niño. Si Santiago. Si Joseph. Kapag may gusto ko daw, may wish ka daw, dito ko mag-wish. Nazareno. Holy Family. St. Clair. St. Benedict. St. Agustin. Ito ang Santa Clara. St. Pellegrin. St. Benedict. St. Agustin. St. Valentine. Pope John Paul at St. Jude at St. Carlo. Tapos ito, St. Parada. Ito John Bosco. St. Paul. St. Francis. Crucifix. Baika lang Kangel. Dexa King. Edsa Cry. Camillus. St. Camillus. Lorenzo Luis. Santo Niño Bandakan. St. Sebastian. Ito ang pagkabuhay ni Jesus. Ito St. Dominic. St. Dominic. Yan ang St. Dominic. Ito, Dubai Mercy. Ganda. Kamukha niya yung
Immaculada. Immaculada. St. Mark. Tiger. Santo Niñong Gala. Na. Okay na, pupurusyon na natin. Oras lang sambahin ang ngalan mo, para mabuhay habang buhay sa puso't isipan mo. Sino pa ako para mapansin